Meneer bo di, kla, totalmente kla. Benito, kon e dia a bai? Pasobra awe tardi henter mainta ta ta basta druk. Nos tabata druk awe inderdaad. Ke men di mi ta hopi kontentu si ku e teamnan ku nos tin ta traha pa nos. Kada uno ta hopi bon bishita dor di nos hendenan i nos tin nos ekiponan di trabou ta trahando. Dus pa nos ta nos ta mira ku e fruta t'ei dus awor ta simplemente ta di hasi the best out of it. Kiko ta e pregunta mas kurioso? Kiko ta e pregunta di dia eigenlijk ku hendenan mas frekuente ta bin puntra? Bon, si nos ta pensa ku nos ta haña mayoria, anto klaro ku nos ta pensa asina. Ojalá ku awenochi ora ku ora ku sera urnanan elektoral ku e desishon bèrdat por ta di parti pueblo ku nan a duna UPB e mandato kompleto pa asina nos por tin un Boneiru fuerte i den balansa. Benito, ainda falta algun ora promé ku sera urna na Boneiru. Tòg bo yamada na e komunidat di Boneiru pa vota, esnan ku tin e derecho aki pa hasi esaki. Sin lugar a duda, e tin un derecho demokratiko ku bo tin, anto mi ta kere ku bo no mester desperdisiá esei. Hopi kaminda rònt mundu no, hendenan no ta ni por hasi uso di nan derecho di voto. Akinanan nos tin e posibilidat ei, nos tin nos tin e libertat ei, nos tin e parti di demokrasia kaminda ku Hende muhé, hende hòmber, no por importá rasa ni kolor, basta bo tin e derecho di voto, por vota. Dus, no laga bo kachi keda kas, anto no keda sinta na kas sin vota. Hasi uso di bo derecho demokrátiko i bai vota. Vota bon, vota kandidato numero tres, partido UPB, all the way.